ras kita lebe ertoto. Ertoto kita. Isehken kami bujur man baNdu Tuhan, i bas wariNdu si badia enda. I bas paksa enda ersembah kami man baNdu, janah metedeh kal ate kami guna megiken kataNdu. Aminna kami i bas ersembah ras megiken kataNdu, i bas rumah kami sekalak-sekalak. Tapi tek kal kami, Tuhan, Kam hadir ku tengah-tengah jabu kami, janah ngerana Kam man kami kerinana. Gelah arah kataNdu si nandangi begiken kami, ertetapna ukur kami, guna ndalani wari-wari kegeluhen kami. Ngeranalah Kam, Tuhan, kami enggo ersikap begiken kataNdu. Arah AnakNdu Yesus Kristus, kami reh man baNdu. Amin. Bapa nande, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, Kata Dibata si seh man banta i bas wari Minggu enda, ibuat i bas Padan si Mbaru, e me kap i bas surat Petrus si peduaken, bindu 1 ayat 1 seh ku ayat 9. 2 Petrus bindu 1 ayat 1 seh ku ayat 9. Bagenda iogeken kami Kata Dibata man banta. Surat enda i bas aku nari, Simon Petrus, suruh-suruhen dingen rasul Jesus Kristus. Surat enda man senina-senina si bali ras kami, enggo dat kengasupen, gelah tek man Jesus Kristus. E me Dibata ras si ngkelini kita. Ia me si enggo mereken kengasupen si meherga man banta, sabap ateNa erbahan kai si benar. Dibatalah si mereken dem lias ate ras kemalemen ate man bandu, erkiteken enggo itandaindu Dibata ras Jesus Tuhanta. Dibata enggo ndilo kita, gelah kita dat bagin i bas kemulian ras kiniulinNa. Alu kuasaNa ras arah penandaita kerna Ia, enggo iberekenNa man banta kai keperlunta guna nggeluh nembah man baNa. Arah padan si mbelin dingen meherga si iberekenNa man banta e, ngasup kam mulahi bandu i bas kerincuhen daging nari, si ncedaken si lit i doni enda, jenari dat bagin kam i bas kinidibatanta. Erkiteken si e, usahakenlah maka irakutkenndu ku kinitekenndu kai si mehuli. Tapi aminna gia enggo ibahanndu kai si mehuli, rakutkenlah ku perbahanen si mehuli e pemeteh kerna Dibata. Adi enggo lit pemetehndu kerna Dibata, harus maka irakutkenndu ku pemetehndu e penguasan diri. Janah adi enggo ngasup kam ngkuasai dirindu, rakutken ka ku je ate megenggeng. Adi enggo lit i bas kam ate megenggeng, arus irakutkenndu ku ate megenggeng e ate tutus erdibata. Tapi aminna gia enggo lit i bas kam ate tutus ngikutken sura-sura Dibata, rakutken kalah ku je ate keleng man teman sapih-sapih Kristen. Janah adi enggo lit i bas kam ate keleng nandangi teman-teman sapih-sapih Kristen, arus maka irakutkenndu ku je ate keleng nandangi kerina manusia. Enda me kerina biak-biak si iperlukenndu. Janah adi biak-biak enda turah alu mehumur i bas kam, si e erbahanca maka pemetehndu kerna Tuhanta Jesus Kristus nggeluh janah erbuah. Tapi kalak si la lit i bas ia biak-biak si bage, pentang kap mata perukurenna. La ia ngasup ngidahsa, janah enggo ilupakenna maka dosa-dosana si enggo lepas enggo ibersihken. Seh i jenda. Mejuah-juah man banta kerinana. Bapa nande, senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Minggu enda kita bengket ku bas Minggu Pasion si penemken. Igelari Minggu Judika, ertina cidahkenlah kerajangenKu bujur, o Tuhan. Erpalasken Kata Dibata si enggo ndai ras-ras sibegiken, Petrus ngirimken surat man perpulungen si sangana ngenanami perbeben, erdandanken tupung paksa si e lit pengajaren-pengajaren si papak, pengajaren-pengajaren si mabai kecedan nandangi perpulungen Tuhan tupung paksa si e. Salah sada si njemba Petrus ngkirimken surat enda erkite-kiteken perpulungen si sangana ngenanami perbeben e tuhu-tuhu igejapkenna maka ia seninana. Senina i bas Tuhan. Senina erkite-kiteken ia pe pernah ngenanami perbeben si berat. Alu kata si deban, Petrus arah suratna enda membangun sada solidaritas si tuhu-tuhu encidahken maka pergumulen si inanami perpulungen tupung paksa si e, e pe jadi pergumulen si ikut ia ngenanamisa. Aminna banci jadi Petrus enggo leben ngenanami perbeben asangken perpulungen e. Arah surat si ikirimkenna enda, sura-sura Petrus, gelah arah perbeben ntah pe pergumulen si iadapi perpulungen Tuhan, perpulungen e tole semakin nandai ise kin Dibata si isembahna, ise kin si tuhuna Yesus Kristus, si enggo nelamatken ia ndube. Perbeben ntah pe pergumulen tuhu mberat. Janah sura-suranta adi banci ula min kena kita ku bas perbeben ntah pe pergumulen e. Tapi la banci lang i bas kegeluhenta i babo doni enda, guna mabai kita gelah semakin sitandai Dibata. Janah arah e Erpaguhna kinitekenta. Bahkan arah erpaguhna kinitekenta, i je erbuena sinanami kerna kiniulin ras perbahanen Dibata man banta. Salah sada si isingetken Petrus man perpulungen, maka Dibata enggo ndilo anak-anakNa guna bengket ku bas kemulian ras kiniulin Dibata. Labo lit sura-sura Dibata mabai kita ku bas si la mehuli. Tapi sura-sura Dibata uga kita banci ngenanami kemulian ras kiniulin si enggo isikapkenNa. Tentu cara Dibata guna mabai kita ngenanami kiniulin ras kemulian si enggo isikapkenNa e, enda membutuhken sada proses. Janah arah proses enda me kari mabai kita guna nandai Dibata e, ise kin Ia situhuna. Maka kedungenna ninta tuhu-tuhu Dibata e perkuah dingen perkeleng nandangi kita. E makana pendilo Dibata enda jadi sada pergegeh penjemba man perpulungen Tuhan, gelah tetap megenggeng, tetap ergiah-giah, guna terus nandai Dibata arah kuasa ras pendahinNa, arah kerina kecibal kegeluhenta, arah pergumulen-pergumulen, ntah pe arah perbeben si banci jadi sangana reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Kata Dibata wari si sendah tuhu-tuhu mereken sada pergegeh man banta arah perbeben ras pergumulen si inanami kita, situhuna i je banci jadi melala turah biak-biak si mehuli, si ncidahken uga kin situhuna kinitekenta sebagai anak-anak Dibata. Lit piga-piga si turah biak-biak si iarapken arah kita ncidahken kinitekenta i tengah-tengah kita ngenanami perbeben-perbeben kegeluhen enda. Si pemena, maka arah perbeben si inanami kita e, maka i je turah me sada kesadaren kai kin si mehuli i bas geluh enda. Alu kata si deban, alu litna perbeben-perbeben, i je manusia semakin sadar kai si harus ilakokenna si mehuli i bas enda. Contohna, i bas kita sangana menghadapi wabah virus corona i bas paksa genduari. Turah kesadaren man banta uga pentingna kesehaten i bas kegeluhen enda. Banci jadi ope denga kejadin enda siakap sen, jabaten, e si paling penting, si meherga i bas geluh enda. Tapi alu litna wabah virus corona enda, i je turah kesadaren si mbaru i bas kita. Maka kepeken seh kal pentingna kesehaten i bas geluh enda. Bahkan maun-maun lanai siidah sen ras jabaten e ergan asangken kesehaten. Jenari turah ka kesadaren si baru i bas kita. Alu litna peristiwa virus corona enda, kita semakin sadar maka kita enda rapuh, manusia si dem alu keterbatasen. Ampir kerina doni enda ikenai virus corona. Negara-negara si merasa paling kuat, Amerika, Cina, Jepang, Korea, enda pe la pulah i bas wabah virus corona enda. Kesadaren baru kepeken sesuatu si la siidah banci ndauh gegehen asangken kita si mekatep mengandalken pengidahta, pengenenta, hal-hal materi, bahwa enda siakap si megegeh. Ternyata virus corona si labo siidah bentukna secara kasat mata, ndauh gegehen asangken kita manusia enda. Jadi, arah perbeben e, maka enda memunculken sada kesadaren si baru i bas kinitekenta kerna kai kin si mehuli si harus sirakutken ku bas kinitekenta. Enda poin si pemena. Si peduaken, alu litna perbeben-perbeben i bas kegeluhenta, i je turah kerna pemeteh nandangi Dibata. Pemeteh nandangi Dibata. Kai ertina? Ertina manusia si gelgel enda hanya mengandalken logikana, mengandalken akalna. Tapi alu litna perbeben-perbeben si e, turah kesadaren keterbatasen kita i bas enda. I je me sinen, i je me berkembang pemeteh nandangi Dibata, maka Ia nge si mada kuasa. Ia me Dibata si la ersibar, janah kita enda dem alu keterbatasen-keterbatasen. Bahkan i bas situasi kita menghadapi virus corona enda, kita pe tetap tek. I bas keterbatasenta enda, adi kita ernalem man Tuhan, maka pemeteh si mbaru pe ibereken Dibata ka man banta. Janah tek kita pemeteh si mbaru guna mengatasi virus corona enda pe kari adalah bagian cara Dibata erdahin guna engkelengi kita. Si peteluken, alu litna perbeben-perbeben i bas kegeluhenta enda ndai, maka kita ngasup menguasai dirinta. Penguasaan diri. Kerina kita enda genduari enggo hampir lebih kurang 2 minggu, bahkan mungkin enggo lit 3 minggu tading i rumah. Alu kita tading i rumah erdandanken anjuren pemerintahta gelah memutusken mata rantai ntah pe mengurangi penyebaran virus corona, perlu ilakoken strategi physical distancing. Lanai kita jumpa ras kalak si deban secara fisik. Lanai kita bertemu i bas area-area publik. Lanai kita menghabiskan waktunta guna i darat. Genduari enggo buen waktunta i bas keluarga, i bas jabunta. Enda pe menjadi sada pendorong man banta guna menguasai dirinta. Si kidekah enda mungkin adi ku darat kita, melala kal i je tawaren-tawaren, melala kal i je si erbahanca kita Lanai terkendaliken kita dirita. Misalna, tadi ku darat kita cenderung menjadi konsumerisme, konsumtif, menjadi materialistis, erdandanken si idah, mbue si lit i sekelewetta. Tapi genduari kenca kita enggo dekahen tading i rumah, lit kesadaren baru, pengendalian diri, bahkan kita genduari mulai nggejapken jabunta, keluarganta e me si mehergana genduari. Tiap wari kita jumpa ras bapa ntah pe nande i tengah-tengah jabu, jumpa ras anak-anak. Enda erbahanca kita sadar, janah i je kita semakin dapat mengendaliken dirinta. Dibutuhken kesabaren i bas situasi kita genduari. Jenari berikutna ka, i bas kita ngalaken perbeben-perbeben ndai, i je turah me ate megenggeng. Setiap perbeben-perbeben, maka salah sada faktor si erbahanca kita pe banci menang i bas perbeben e, adi kita tetap megenggeng. Memang situasi si genduari enda berat. Erdandanken virus corona enda, perekonomian mengalami kegoncangen, mengalami situasi si berat. Terjadi PHK, terjadi para karyawan irumahken. Usaha-usahanta pe tutup. Hasil-hasil pertanian murah, transportasi pe mesera, erkite-kiteken situasinta genduari. Tapi adi megenggenglah kita, maka penyebaran virus corona enda akan terputus. Tapi adi kita melantar, la kita sabar, kerina kita beraktivitas ku darat, la kita megenggeng ngikuti kai si kataken pemerintahta, mungkin situasi si lebih berat akan terjadi nandangi kita. Engkai makana i Cina banci pedas tertangani masalah virus corona? Erdandanken ia megenggeng ngikutken kai si kataken pemerintahna. Tek kita, i bas situasi enda pe, adi megenggeng kita, maka akan mereken dampak si positif man banta. Jenari, alu litna perbeben-perbeben si reh ku tengah-tengah kegeluhenta, maka i je me turah ketutusen ate erdibata. Kerina kita i bas dua telu minggu enda, tedeh kal ateta ku rumah pertoton. Banci jadi ndube la bage tedehna ateta reh ku rumah pertoton. Tapi kenca rumah pertoton itutup, turah kesadaren si lebih mbages i bas kita. Tedeh kal ateku nandangi Kam, Tuhan. Bagi pemasmur pe, salah sada ketedehen atena e me kap jumpa ras Dibata. Tapi tek kita, i bas situasinta si gundari enda pe, adi tutus ateta ersembah man Tuhan, i rumahta, i jabunta pe, kehadiren Dibata e tuhu-tuhu sigejapken. Sebab nina Tuhan, "I ja dua telu kalak pulung i bas gelarKu, Aku hadir ku tengah-tengahna. Janah i ja dua telu kalak ertoto man bangKu, kai si ipindona Kubereken." Ketedehen ate, ketutusen ate erdibata semakin teridah i bas situasi kita menghadapi virus corona enda. Sebab sigejap, adi la kin Dibata si nampati kita, labo kita ngasup menghadapi situasi si mberat enda. Tuhu, upaya-upaya si ilakoken pemerintahta arus sidukung, gelah penyebaren virus corona banci iputus. Tapi lebih dari si e, kesadarenta guna tutus erdibata enda harus sikembangken i bas situasi jamanta si gundari enda. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Janah dua bagin si terakhir, biak-biak si mehuli si turah i bas kita ngenanami kiniseran, sanga kita ngenanami perbeben si mberat, e me kap turahna keleng ate sapih-sapih kita kalak Kristen. Luar biasa. Arah peristiwa enda, kinirsadan kita sebagai kalak Kristen semakin teridah. Tiap wari kita penangkih pertoton syafatta. Lit anjuren arah media sosial, gelah ras-ras tiap jam 9 kita ertoto ras-ras. La sitandai ise senina turangta si kalak Kristen ndai. Erdandanken banci la sada denominasi kita, la sada inganta, tapi keleng ateta ras-ras i bas si luar biasa. Keleng ateta sapih-sapih kita. Gelgel kita la mede ate nandangi kalak si deban, temanta, perpulungenta. Genduari enda mbue waktuta notoken ia. Bagi erpagi-pagi enda ndai, lit WA man bangku, "Pandita, wari si sendah kam ras Nora kutotoken." Enda keleng ate si luar biasa. Si ndube mungkin labo pernah seh bagem ia rukur nandangi kita. Tapi arah peristiwa si enda, peturah keleng ate, sadar kita, maka kinitekenta e semakin paguh. Tupung kita encidahken keleng ate nandangi kalak si deban. Tapi keleng ate si terdauhen isingetken Petrus i bas pendungi nats khotbahta enda e me kap keleng ate nandangi kerina manusia. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus. Sikap gerejanta ikut mendukung kai si ianjurken pemerintahta menutup rumah pertoton, memindahkan kerina kegiatan-kegiatan pelayanan gereja ku rumah ntah pe ku keluarga seh tanggal 29 Mei enda sebagai bentuk solidaritasta nandangi kemanusiaan. Banci jadi lit kita erpengakap, "I bas ingan kami enda langa bo lit kena virus corona. Engkai makana kami pe, gereja kami itutup, lanai kami banci ku gereja. Adi i bas ingan kalak ah nge kena, adi i bas kuta kalak ah nge si kena, kami jenda aman-aman saja." Enda me waktuna sicidahken keleng ate yang universal. Keleng ate man kerina manusia, termasuk man kerina doni enda. Bagi Kristus, i bas suasana kita memasuki Minggu Pasion, janah kentisik nari kita masuk ku bas perayaan Paskah. Kai si ilakoken Yesus? Seh Ia ngasamken kesahNa man banta kerina manusia, sada pe la erndobahen. Sebab keleng ateNa adalah keleng ate nandangi kerina manusia. Solidaritas Gereja Batak Karo Protestan harus icidahken i tengah-tengah situasi doni, bangsa ras negaranta si menghadapi virus wabah corona. Alu kita encidahken keleng ate, ikut ngenanami nggejapken kai si terjadi nandangi senina turangta ras debanna. Jadi alu bage, bicara tutup pe gerejanta, sipindahken kerina kegiatan-kegiatan pelayanan gereja, lang kurangi kinitekenta man Tuhan. Bahkan enda jadi persembahenta guna kemulian gelar Tuhan saja. Bapa nande senina ras turang kekelengen ni Tuhanta Yesus Kristus, alu bage, i bas Minggu Pasion si penemken enda, bagi pertoton Daud i bas invokasio si ibuat i bas Masmur 17 ayat 7. Daud mindo perkuah ate Tuhan, gelah i tengah-tengah situasi kegeluhenna si mberat, i tengah-tengah situasi ia ngenanami perbeben erkite-kiteken perbahanen kalak si la mehuli man bana, ia mindo kebujuren man Dibata. Sebab ku Dibata ngenca ia tek kebujuren e lit. E makana i tengah-tengah situasinta kita menghadapi wabah virus corona enda, sehken pertotonta mindo perkuah ate Tuhan, gelah icidahkenNa kinulin man banta arah kegeluhenta sebagai anak-anak Tuhan. Selamat memasuki Minggu Pasion si penemken. Tuhan masu-masu kita kerinana. Amin. Ras kita ertoto. Malem kal ate kami, kenca kami ngaloken kataNdu i bas wariNdu si badia enda, Tuhan. Maka kepeken pendiloNdu nandangi kami, anak-anakNdu, e me kap pendilo guna mabai kami ku bas kinulin ras kemulian si enggo isikapkenNdu man kami. Aminna guna si e, harus kami ngenanami erbage-bage perbeben, pergumulen, gelah penandai kami nandangi Kam tuhu-tuhu bagi si ngena ateNdu. Janah arah si e pe turah biak-biak si mehuli i bas kiniteken kami selaku anak-anak Tuhan. Cidahkenlah kerajangenku bujur, o Tuhan. Enda me Minggu Judika wari si sendah, Tuhan. SampatiNdu kami kerinana i bas kerina perbeben-perbeben kegeluhen kami. Pasu-pasuNdu kerina perpulungenNdu si sangana ngenanami perbeben si mberat i bas situasi si terjadi i bas paksa genduari. Arah kataNdu wari si sendah, gelah tetap ia megegeh, tetap ia ernalem man baNdu saja. Bujur Tuhan, endam pertoton kami, isehken kami man baNdu, i bas gelar AnakNdu Jesus Kristus Tuhan kami. Amin. Guna ndungi kebaktinta wari si sendah, mari dage ras-ras kita ertoto alu melasken pertoton bagi si niajari Tuhan Jesus man banta, ninta dage ras-ras melaskenca. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min. Rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemilah min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas pencuban, tapi olangilah kami idur si lat nari. Sabap Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Alokenlah pemasu-masun si rehna idur Dibata nari. Ipasu-pasu janah ikawali Dibata kam. Siang ayo Dibata ersinalsal i babondu, janah melias ateNa ngenehen kam. Itatap Dibata ku kam, janah malem atendu ibahanNa. Amin.